Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Epril 2017 bicíbbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surkí. Mongdur uttore Háñtgoijja farar mazé aijja binna 7 bazde tunar mazé militari dhai eggúa goli Rohingya ókkolore beca beci perecan goijjé. Rasidon elaka Muzer ekzon Rohingyare kosúri sára mariyaré zinda lac banai félaiyé hókumotor pawar loi arekzon Rohingyaye. Mongdur doine Kiledengor fulogurar mazé tákede sekké engor sekké muiye Rohingya ókkolore óiya noóiya baza di beca beci zulum gorí thiañ luwat asé. Giyóde hailla 12 taríkor din fura Bormar ziyólor mazé asé de 2283 zon foijjonto koidi eri diyé de yián zana giyé. Mongdur uttore Porampai hóde Háñtgoijja farar mazé aijja binna 7 bazde tunar mazé militari dhai eggúa goliyaré acanakot zin hodún Rohingya ókkole ehón niyola gola solafira gorí nofaredde híyanolla buliyaré hodún Rohingya ókkole rastar mazé nizor ham hísafe ekkán ham gorér ziyán motorsaikel loi endilla zorurot óiye de manúic ókkolore zeçé zar héçe foóñsai de ziyánore keri mariyaré ítara nizor mehénnot nize goríyaré górbari solafira gorédde héndilla hodún fuaindóre acanakot motorsaikel dóra forer hén hoiyaré zin keri maredde fuain ókkol asé híinore cáñçaiyaré dorbodor gorí félaiyé. Híya baade kessú endilla keri maredde motorsaikel loiyaré Rohingya ókkol dóraiyé foijjé, zinor halot ehón foijjonto keén goijjé de yián pakka gorí zana noza. Mogor farar mazé militari goillé de woktor mazé Rohingya ókkol jan basaibálla buliyaré dorbodor ói giyói de yián farattú zanaiyé. Rasidongor elaka Muze hóde fara híyanor mazé yar agottú giyóde 26 taríkor mazé uggúa Rohingya zibar nam Abdul Malek, bafor nam Sodur Rahman, íbaye 100 foijjonto manúic loiyaré ekkán ham loil ziyánore hé farar zimmadar Kefayetullah hóde híte income tax hísafe ekzonottú 500 500 thiañ maggíl, zinore di nofaribó hoiyaré inkar goijjé de híyanolla buliyaré hé dino beca beci zai zulum goijjíl. Híya baade loti cokkoror mazé accíl. Giyóde hailla 12 taríkor din arekbar acanakor mazé hé farar zimmadar Kefayetullah bafor nam Sultan Ahmod híte foila saiyaré giyégoi, híya baade hítar uggúa cóñço bái zibar nam Yusuf híte aiyaré fulic loi dóri nizai beca beci maradóra goijjé, base ne nobase héndilla hálot ói giyégoi. Sirif kosúri yián monzokka zulum goríballa buliyaré mouka tuwailde woktor mazé mouka nódede híyan sirif zulum. Yá baade intanetor mazé hóbor tuille buli hoi elzam diyaré kaferor ata nizottú asé de hamor pawar loiyaré endilla gorí zulum goijjé de yián farattú zanaiyé. Yá baade fulice lizar goidde woktor mazé nizor maye bordac gorí nofari fise fise giyé de woktor mazé tor fuar mobail adde 50,000 thiañ angói híya baade eri diyum hén hoiyaré híin fura goijjé berar lasottú adá muruda laccúa gosái diyé. Híya baade hé farar zimmadar Kefayetullah bafor nam Sultan Ahmod híbare ekkán hóbor fura Rohingyar torfóttu diya zar ziyán yar agottú foila tui noóiya tor hóbor tuille buli hoiyaré e zulumman tui goijjós, ehón óiya tui híbar hóbor tuillós fura duniyair mazé, yián tui tamot baade gúmot ó dekís. Mongdur doine Kiledengor fulogurar mazé tákede ekkán kín sekkéng híyanor mazé zon Remu hé sekkéngor zimmadar híte atarafor farar Rohingya ókkolore beci lamba thaim lotiyaré zulum gorí aiyér, ar hás gorí Rohingya ókkol hítar muúntu foille moot adde háyator yad gorí féle, héndilla zulum Rohingya ókkolore gorát asé. Sirif zulum goríyaré eri node, zulum goríyaré lasottú fottí ekzonottú thiañ yó dhoóñr dhoóñr emon ókkol hásil goré, zeçé giyóde hailla yó uggúa talibe elóm forainna fua, zibár umor 16 bosór, híbar nam Ayatullah, bafor nam Ali Johar. Híbare dóriyaré Bangla sim ekkán golai diyaré mobailor mazé fúañti dóri nizaiyaré Bangla sim estemal gorér hén hoiyaré híbattú 6 lak thiañ gunari loiyé, híba Gudusórar. Ar uggúa héndilla ódede Umfata baiccó dóri goré de manúic zibár nam Bocór, híbattú yó honó kosúri sára dóriyaré 2.5 lak thiañ gunari loiyé. Héndilla hámica Remu híte Rohingya ókkolore zulum gorát asé de. Giyóde hailla 12 tarikor din fura Bormar ziyólottú 2283 zon foijjonto ziyólor kodi eri diyé de híyan State Councilor hóbor mutabek zana giyé. Héçe bútore Arkanottú yó morotfuain 86 zon, 20 zon maiyafuain, ziín ki koum de híyan pakka gorí hóbor mutabek zanai no de de híyanolla Ruáingga asé né nái yían hoi no fari. Mogor Arkanottú 106 zon foijjonto maiyafuain morotfuain ziyólottú hálas goijjé de yíano hóbor mutabek zana giyé. Yá baade aró hóbor mutabek yían zana giyé de, hítara ziyólor mazé cúndor goríyaré accíl, honó fosad hoijja no goré, ziyánor aklakor zoriya hítarar ziyóloré maf gorí eri diya giyé de hén hoiyaré Bormar Buddhistor dormo biyu soloibar agottú hítararé ziyól hálas goijjé de yían hóbor mutabek zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.